Михаил Николаев, кихи жоғырын сайынара рүгіз кескелі абырайы ғылықтур, музыка бары бұтығар тосқылу лілен, бары скола программадығар кеңнік тарғанна. Итенне бары рүхуйду бұт бұрайы, кихи ойулур жүхіннүр, толкуйдур таланын сайынарар қаңаластан ойбан ойкурап материалы. Михаил Ефимович, қазбиді кихи таланын, оны жоғырын арерге бертақай бір ектері көғылен сағала бұты. Ол күрдік баста музыка бары бұтығар ден, онтан бары ұрухи дубы ден, дірін өйді бүлләк бір ектер кегінік тарғандылар. У него в этом году юбилей, и решила сделать картину на тему «Наш первый президент». Я решила сделать его портрет и добавила туда наскальные рисунки. Я сделала это на алмазной мозаике, так как она ассоциируется с алмазной Якутией, и я заинтересовалась этим. Потому что не видела картину, выполненную в алмазной мозаике. Я ее делала около 4 недель, днем и ночью. На эту картину у меня ушло 58 786 раз. Осколаларга аңардас учуталар ері болбакка, маннен женедер оны конструктордары үлелекті ақтыр. Анығы тахачы сайдырақ енейтерге театр, музыка, дүйін өңі кеге дұғатынар ер инженердер бар болықты ақтыр дейр Михаил Ефимович. Беге художественный сколовтер бастыға президентіңа анаммыт Михаил Ефимович Николаевка анаммыт выставка болатырар. Арағанай дойдылардан кәлбет ұрғидавыт оғылыр ұрғидыра кәлін тұралар. Беге кененен кен тұттавыт, кене обастывыт, олғанық таптывыт. Анығы үйе кейті ағыр сұруер онны соттыр әрі болбақы, кені сатыр бір музыканның үстірмені оңыр, ойылыр ұрғыдыр жоғырдақ, сақымаққа оңыр, етіні тәңі қаз домықтылын бағылыр болықтақ, жөл олығы тұтуғақтақ ден баға санатын ұтчаққа өрі үтердір. Ойбан үйгіріп, сөйді атарап, сақы тілінеті қаңаласылуға.